Ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul A'udzu Birabbil Falaq, dan Qul A'udzu Birabbin Nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa e surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De napettu dalle'na pole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Satu ki, makanya hanya Pasuruan. Nigi-nigi tau mappuasanya esso jajiangenna degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena beliau. Maka dia kongka gaga mi muanre, yakini bahwa likulli syai'in min nurin Muhammad. Degaga agaga napakengka Puang Allah Ta'ala ku ilalenna lino de napolokko Nurul Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nurul Muhammad. Kambing itu kan dari Nurul Muhammad. Watakkalemu polokko tu Nurul Muhammad. Masa Nurul Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jaji iyanaro mettokang ati. Makkada polokko ko Nurul Muhammad ipancaji, saya juga dari Nurul Muhammad. Tamako musiruntu mancaji pabbura. Anreni, de nasolangi. Sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, ukko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas itu istimewa, surah Yasin itu juga istimewa. Walaupun sininna surah ku ilalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususiah. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kada Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah itu satu surah, itu tidak bisa mencegah orang dari fitnah Dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu istimewa. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak dia akan diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Jadi, engka naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Ayat kursi itu istimewa. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam satu tahun itu 12 bulan. Engka eppa uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, makkeda Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke arasy. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Nasaba iyaro wenni pintu langit dibuka. Jadi, iya ko meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah itu malam hari Lebaran Idul Adha. Itu pintu langit dibuka. Jadi ya ko meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Ada ulama mengatakan setiap malam Jumat, setiap pekan. Jadi, iya enneng wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Said Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura, itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, na nigi-nigi tau de natinro koro enneng wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Said Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfur lah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikan iyaro napake wali amalan. Tapi itu tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkeda ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada enam malam ini adalah hal khusus ya. Kemudian itu enam malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti bi akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa. Yanzilu Isa bin Maryam min manaratil baidha. Itu kata hadis. Akan turun dari manaratil baidha untuk melaksanakan sholat Jumat bersama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya seni sempajang Jumat. Kemudian dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau berzikir. Pallawangenna mangaribie sibawa issae, sibawa yolona subue makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subue lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, melo labu ko mangaribi, menjelang maghrib to. Ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde, yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jama linota. Tinggalkan aja nani iya ri pabbalu e, tatutu ni balu-balu takoro. Atutu ni. Aga pigau, ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul A'udzu Birabbil Falaq dan Qul A'udzu Birabbin Nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa e surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De nappettu dalle napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya Sitongenna Nabitta tu nasuroi anatta narekko meloni labu matanna essoe, nasuroi menre bola, masuk ke dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Yopu idi anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengngi mappoto. Sunset gare. Itu yang terjadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba okkoni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunnah mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribie issae, 20 rakaat, dua rakaat si dibere selleng. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat pallawangenna mangaribi issae. Tapi iya ko de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namariga qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkedai Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabin e, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam 10 hari saja, itu sudah 120 tahun. Berarti kalau 30, berarti 360 tahun. Jadi, lalenna siulengnge, taccata yokko kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Itu baru sholat sunatnya. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuruna umma'na supaya tidak panjang. Nabitta memang to millauwi. Eh, Puang, kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah itu kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi tae di okko e Attapangnge, Desa Rumpi ya. Macilaka tongengngi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah yang selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih upadat anggota, makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakanami, tuli paccallanami, tuli cainami. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati, ummati." Masih umma'na mopa nanawa-nawai. Apa tuli masih lemopi. Masih takut kalau belum selamat. Padahal Allah sudah jamin. 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi tidak diterima Puang Allah Ta'ala. Dia mengatakan, naipodang Nabitta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku, Puang. Aja napada umma'ta berdahulu, umma'na Nabi Musa, 1000 taung umuru'na. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya, aja mo nakkoro ummakku ya, cukup 60, 70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, narapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya. 15 taung lai tanai. Iya. Ini begitu. Karena kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibbua dosa, minimal 900 tahun berdosa. Masirara tu na tau madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibbua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Jadi namu engka salana de tu metta. Yang kedua, nasaba maponco i umuru'na ummakku, Puang, willauwi. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Coba. Magai, Pak. Jadi iya ko makkibuaki dosa siddi kossoi, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Coba. Coba kalkulasi coba. Kan makkeda, nigi-nigi matana i decenna naiya jana, tau salama iya tu. Tapi iya ko matana i jana naiya decenna, itu macilaka. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100 jamu ko 100 mui ciddi decemmu salama tokko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui ciddi deceng, pagennakeng 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigaui ciddi deceng, upagennakeng 10 Muhammad. Tapi makanya Nabi, tapi iya ko dosa napigau Puang, ciddi namucata. Coba. Mannia'mi bawang melo pigau deceng Puang, catakan memang na. Namo de pada jamai. Tapi iya ko manniai me pigau dosa, aja lalo mucata, iko de pada jamai. Coba permintaannya Rasulullah. Tapi iya ronna ko manniai pigau dosa, na de najamai, pancaji decengengnga. Iya ko purai tassala natoba, pappada-padai narekko de nengka natassala. Itu batena Nabitta millau. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian, yang ketiga, permintaan Nabitta. Kan iya tu Nabitta purai lullungeng lino, Pak. Purai lullu, ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihat umatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembanganna sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul. Nasaba purani ilullungeng lino. Kene kase purani putarakeng lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkoa keadaangnge. Iya ko makkiro keadaangnge, akkoa mupigau e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu luar biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Napodanni, purani napagguru Nabitta. Cuma kadang idi demi accuri. Karena pura lullungeng lino Nabitta, nita maneng. Makanya imonrinna mangaribi lettu issa, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu suruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau bersikir. Pallawangenna mangaribie sibawa issae, sibawa yolona subue makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subue lettu wettu suruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, melo labu ko mangaribi, menjelang maghrib to. Ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde, yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu e, tatutu ni balu-balu takoro. Atutu ni. Aga pigau, ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-lail, yang kedua wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa e surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De napettu dalle'na pole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anatta narekko meloni labu matanna essoe, nasuroi menre bola, masuk ke dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Yopi di anak-anatta ko melabu matanna essoe, massu manengngi mappoto. Sunset gare. Itu, ada jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba okkoni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunnah mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribie issae, 20 rakaat, dua rakaat si diberi selleng. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat pallawangenna mangaribi isya. Tapi iya ko de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Pangupuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namariga qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkedai Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabin e, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah 12 taung ittana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam 10 hari saja, itu sudah 120 tahun. Berarti kalau 30, berarti 360 tahun. Jadi lalenna siulengnge, taccata yokko kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Itu baru sholat sunatnya. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuruna umma'na supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah itu kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi tae di okko ya Tapange, Desa Rumpie ya. Macilaka tongengngi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah yang selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih upadat anggota, makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakanami, tuli paccallanami, tuli cainami. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati, ummati." Masih umma'na mopa nanawa-nawai. Apa tuli masih lemopi. Masih takut kalau belum selamat. Padahal Allah sudah jamin. 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabitta de' diterima Puang Allah Ta'ala. Dia mengatakan, napoada Nabitta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku, ko. Aja napada umma'ta berdahulu, umma'na Nabi Musa, 1000 taung umuru. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya, aja mo nakkoro ummakku ya, cukup 60, 70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya. 15 taung lai tanai. Iya. Ini begitu. Tania kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibbua dosa, minimal 900 tahun berdosa. 900 na taung madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibbua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Jadi namu engka salana de' to metta. Yang kedua, nasaba maponco'i umuru'na ummakku, Puang, willauwi. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Coba. Magai, Pak. Jadi, iya ko makkibbuaki dosa siddi ko essoi, makkibbua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Coba. Coba kalkulasi coba. Kan makkeda, nigi-nigi matanai decenna naiya jana, tau salama iya tu. Tapi iya ko matanai jana naiya decenna, itu macilaka. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100 jamu ko 100 mui ciddi decemmu salama tokko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui ciddi deceng, pagennakeng 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigaui ciddi deceng, upagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkeda Nabitta, tapi iya ko dosa napigau Puang, ciddi namucatat. Coba. Mannia'mi bawang melo pigau deceng, Puang, catakan memeng na. Namo de' pada jamai. Tapi iya ko manniai me pigau dosa, aja lalo mucatat, iko de' pada jamai. Coba permintaannya Rasulullah. Tapi iyaronna ko manniai pigau dosa, na de' najamai, pancaji decengengnga. Iya ko purai tassala natoba, pappada-padai narekko de' nengka natassala. Itu batena Nabitta millau. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian, yang ketiga, permintaan Nabitta. Kan iya tu Nabitta purai lullungeng lino, Pak. Purai lullung, ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihat umatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembanganna sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul. Nasaba purani ilullungeng lino. Kene kase purani putarakeng lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkoa keadaangnge. Iya ko makkiro keadaangnge, akkoa mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu luar biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Napodangi, purani napagguru Nabitta. Cuma kadang idi demi accuri. Karena pura lullungeng lino Nabitta, nita maneng. Rasulullah itu tahu, ai, engka ummakku matu okko attapangi maka kuttu. Suro massempajang makkitanga. Maka lessi massempajang, tattellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suro massumbang, ai, de nulle. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng Nabitta no, kamu nisseng maneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah. Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "Eh, Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah. disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta millau iyatu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro Nabi maddiolo isuromi haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta nesseng makkeda iyako haji mi bawang naparentangi ummaku, cicemmi sitaung jokka. Na appalanna massempajang okko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi iyako haji mi bawang cicemmi lao sitaung. Namu iyaro ko matu ko megani ummaku de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe. Mattajeng te mappulo taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sakka perintah wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. Dena tu nalolongeng tau kasesi, millaui kasih perintah sedekah. Coba. Jadi engka mana tu turunanna? Pak, haji wajib, umrah sunnah. Sakka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada salat lima waktu yang wajib, kemudian ada salat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi ya idi magala e mappuasa, appuasa sunnah ni, puasa sunnah na matu nassabari namaseki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau ku isuro massempajang sunnah baki tangnga, ya tau ku isuro mappuasa magala. Engka to tau ku isuro mappuasa naseng namu itu ramalang si panrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Kan begitu. Jadi masing-masing engka to de tu nawedding makkeda kati anu de nengka nappuasa sunnah, de namuasa Senin Kamis, de to nengka najami, cocok ni, tapi de muka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai padatta rupa tau makkeda, ai de nengka uruntu massempajang sunnah, cocok ni. De nengka muruntu massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau. Jadi okkui passidakkana matu nassabari namasei. Engka tau okkui puasana nassabari namasei. Engka to tokki sempajang sunnahna nassabari namasei. Engka to tokki malappana atina nassabari namasei. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de nengka nappangewang ko bali bolana, tapi de napaja naceri bainena. Pasti engka kekuranganna tau. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namo ustaz e. Iya tu ampai jarang ustaz paccoi bainena lo maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nillaui, Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe. Makanya ini saya kasih tahu ki. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, sempajang laloki. Nasaba kapa de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyamengngi na molli, ko manyamengngi na de nalo, sussai sisengngi nappa lo. Makkiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, oh, makanja kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak, ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna, tuli manontong mani sinetron, sisenna maccanri lakkainna, nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai makkedami, ollirengnga aja umpabelaiwi. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iyanatu ampe upoda, makkeda iya ko sogiki na de tasukkuru, tajengngi pasti bangkaroki matu. Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya, iyapa nahusu batena millau doang narekko engkai passinga e melo massinga. Kan kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, tapi karena Dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura jama makkeda, magi je umasemmeng sina de to seddi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja mu masussa narekko nakennako paccoba makkoro. Bettuanganna masemmengi mapeddi alelewe, aja tamasussa. Addalaringi lao ri Puang Allah Ta'ala dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tasalaku, Puang. Malemma kasi aleleku, de ulle moloiwi iya katatapammu, Puang. Alengnga asabbaraka, Puang." Pakiro, tapalecei Puang Allah Ta'ala. Magai? Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini, idi namala kalibarakang. Iya ko engka anana engka salanna, naigetti cedde doccilinna karena malanggar. Tappa makkedui, "Addampengeng kasi, de wisseng, addampengeng, addampengeng," pasti sapu-sapu. Tapi suruh madde. Karena kita merasa kasihan. Tapi iya ko engka anana malanggar ni, kettani getti cedde doccilinna, oh, maddareke, manoko-noko, manoko-noko, manoko. Pasti lialeng aju nappai barasa, itambai, makko matotu Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko madodongnge, paccoba malemmae, natappa takko maddareke ko, makai ka bicarana, maga menaje noko, maneng kau tu makko siapa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa makko siapa de, nappani natambai. Nah, makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah dengan lemah lembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor gitu. Ya, kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nilaui Nabitta. Untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, weddingngi napake. Ah, iyanatu ampai puasae kan engka. Puasa Daud. Tennia puasata itu sitongenna, puasana mi Nabi Daud. Cuma iyaro puasa Daud makanja, jadi lau Nabitta, jaleng. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak. Yasengnge puasa Daud, mappuasa essoe buka ko bajai. Ko mappuasa ko Siningi, buka ko Salasai. Mappuasa si ko Arabai, buka si ko Kamisi. Jadi tuli makkoro, siparella mi siesso mappuasa. Irasa puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa putih. Tania puasata itu, tania puasana Nabitta itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wettunna yaddempereng pole suruga lao ko lino, mabolo maneng alelena. Mabolo maneng alelena. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena mapute. Mappuasa si siesso mapute maneng alena. Iyatu ampai yaseng puasa putih. Kega wettu? 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkeda Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saum min ayyamil bid namanya. Puasa mutih, maka padai ko mappuasai siuleng bujur. Itu pahalanya, Pak. Coba. Jadi magala mappuasa tajamani iyaro. Hah? Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Inatu tuli makkeda diki puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onroanna pahala le setor. Pak, iyaro Nabitta ko mallaporoi malaika e mappuasai. Ka pahala itu disetor hari Kamis. Ka iyaro malaika e cicami siminggu mastor. Kemi ko Kamisi. Makanya ko millau dongi ko Siningi, depa tu nai laporo, nappi cata. Esso Salasa tacata si, esso Arabai cata si. Kamisi pi matu nappai laporo. Ukkunni na mega tau, Pak, millau doang berubah-ubah. Esso Sining millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e mala saulu to, nasa depa je ni laporo, na berubah si. Na makkiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Inatu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko meko itarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko esso Sining melo sapeda, sapeda materru millau. Aja muganti, iya muassampaja si, ilo siko sapeda. Namoje tu idi, ko engka anakta makkoro ipakotoro to. Ka anakta ele meki lo kantoro, mabbelikang ka sapeda. Sisenna bajana si, mabbelikang ka baju baru. Sisenna bajana si, mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu taliangi. Mana kena dilengi saya mamakkoni. Tapi ko engka anakta ele-ele, "Mak, belikan ka sepeda." Meki joka katale, "Mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda anakna, "Belikan ka sepeda." Narekko engka sepedata, pasti dita, pasti telliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hambanya memohon dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau e tongeng. Aja na pada ero, na aso Sining millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Sedih sekarang kita jadi lapor oto. Kan begitu. Kita pahami. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agama. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi napuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso ajajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, ne Nabitta magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Iya ko Araba, puasa Arabaki. Kan begitu. Kan esso Sining kene Nabitta esso Salasa najaji, mappuasa Salasai. Cuma kebetulan mi Sining najaji, maka dia puasa hari Senin. Sebagai tanda kesyukuran dia dilahirkan di hari Senin. Jadi itu puasa Siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi iya ko meki maccuri Nabitta, tappuasang esso jajiangetta. Iya ko esso Araba tajaji, puasa Arabaki. Iya ko Sattu tajaji, puasa Sattuki. Makkedaki Hami Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasang esso jajiangenna degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejji mi di desa kada soal to jaji. Ena ni risa asso aga ji. Iya. Tapi makkeda baik ni, Ustaz. Tuli mappuasa Sining apa kaya? Oh, tidak. Itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahirannya. Itu sunnah selamanya. Jadi, ciddi hadis dua hukum. Esso Kamisi kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Yopi di ko to sukkuru to manre. Iya. No? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa tuh dari kejaran Firaun. Makkedai podangi Yahudi magi mappuasa, nasa iku passalama Nabi, maka Nabitta saya lebih berhak bersyukur sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso Sining, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru'i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. De'na puasa? Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, iya sengnge tau sukkuru ka maddupa-dupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe pasti dekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wattanna tauwe ku panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli ite manre nelo iyo molli, yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddi mi wettu tololongeng appalang, iya nassara matu de si natama. Iya na de nalo massempajang de talolongeng. Iyo poko yolli te manre ciceng mi panre 40 essona de nacappu ko wattanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tauwe, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di to sogi-sogi e ko tamaki warungnge, tite-ite makkadong karo kasi tau nulle ro macipi-cipi pakkalinonna, tawajareng. Tapodangi ko manreki basso manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tamasikke. Pak, ketonga tu tau maka sekke. Kete lala-lala matana si ganrusu alena manre. Asa tudang-tudangi jolo wanre ya. Owe. Tau lemmu nyawana itu. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah? Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah? Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makurang tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappalenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre. Pasti massu iyatu mallala sappa tau jolo. Engka pa naruntu nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre. Manre pi iyarona tau kasiasi, nappa manre tole. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanrei anrewe narekko de napura nassidekkang, maka apa yang terjadi? De namelo api manrei watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya kongka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekka'na, de nanrei api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna okko ilaleng api, de nanrei api. Itunumo, demi nanrei. Makkeda magai, sipa'nami api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api, nasaba de namelo api tunui anu mapaccing. Iyanatu nengka kongka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko tu. Itu nengka nakanre api ku yolo. Yes. Aja mo tersinggung, kan? Saya ingin kasih resep satu. Padisengnya, Pak. Biasa tangkalinga istilah mula balu, toh? Biasa. Mula balu. Biasa, Bu? Mula balu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbuka ko elena takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula balu. Age goreng. Iyaro biasa makkunraie, yako pabbalu'e, de napahang. Nala iyaro die nappa narekko ota, nappa nasillekeng. Naseng itaroi, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, polokko Nabi Ibrahim. Makkeda iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko elei, langsung mussidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo. Iyanatu ampai kongka pangelli ko elei, de tu namelo pagaratisi. Makkeda we de meka malai sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli. De tona iya maneng. Iyako 10.000, na 2.000 meme tassumbang, de namarigaga. Ambil 2.000 tapi niakangi polokkoro tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, degaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de to nanre api. Itu barakka'na. Iyanatu nappagguruangengngi tau matoae riolo mula balu. Iyopo anak monri narekko otai nappa nasillikeng. Pak de napahang. De to nakko to atapangi. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi de aga-aga, de nami maka sholat tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kaya mana itu napake? Dega bacana. Keyakinanmi. Wettunna ikeppung ko tentara de naga nonri lesse. Sidi palato keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani nattokammi ati Pak Kahar, makkeda, iyaro sanjatae tau makkibuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de namungkin yase akkibuana tau, nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkaleku. Na senjata tau mi makkibuai. Lai tembak de nanre piluru, bajujunna mi sebbo. Coba, dega bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta Kiai Muin aga keyakinanna, makkeda namo massiddi sininna tau linoe melo solangi ka ko de napakkelori Puang Allah Ta'ala de marigaga. De nakenna piluru. Dua ulama, degaga bacana tapi keyakinan. Iyopo nak munri makai ke bacana tapi dega jaji. No? Saba tedding keyakinannya. Jadi, okko mitu abu sewange. Iyanatu ampai tau panrita. Kongka gaga aga mi yanre. Aja je natappa mupubai makkeda wae kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bembe ni tanah sau, de' gaga takanangi. De'pa nanrei. Kan okkoniro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Ini dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan kambing, manre bembe. Galak manre bembe. Tapi de' nakenna tekanan, de' nakenna kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya ko engka aga-aga mi muanre, yakini bahwa likulli syai'in min nurin Muhammad. De'gaga aga-aga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de' napolokko Nurul Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nurul Muhammad. Kambing itu kan dari Nurul Muhammad. Watakkalemu polokko tu Nurul Muhammad. Masa Nurul Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jaji iyanaro mettokang ati. Makkeda polokko ko Nurul Muhammad ipancaji, saya juga dari Nurul Muhammad. Tamako musiruntu mancaji pabbura. Anreni, de' nasolangi. Iyatu nakkeda alai pabbura. Naponco ladde bacana. Tapi ya bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. Dia nomor itu ulama kita mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, aga keistimewaan. Sebenarnya kan tahun baru Islam ini 10 pertama yang istimewa, toh, makanya disebut walayalin asyar. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Jadi ko 10 Muharram kan, bu, maka ropa saya, makai ke pabbalu plastik. Baluni bakoro, baluni passero, balu, tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passeri ko 10 Muharram, itu nala sima. Melli passero ko 10 Muharram, nala sima. De' metto napake, Pak, nala sima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nala sima. Yopi di yelli bami de' nisseng. Ya ko melli passeri ko 10 Muharram, itu ko memang matinro, nagattung itu ko sadena pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi iya namanya matinro, nalegga itu passeringnge, nappa napangolo yase. Napangolo yase itu didinna ko passeri, didi ko passeri gemma, gemma na naponri yase. Naponri awe ejunna. Itu nala sima. Apa iya ko engka panga, namo paremma aga napake. Iya nagessai ademu tetap sedih. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iyaro passeroe, nelli 10 Muharram, itu de' napake, nagattung mi okki laleng dapurenna. Tapi iya namelo matinro, nacupacuru itu ko tu laleng bempae. Kaka bempana tomatoa riolo, napacuru okko tu. Apa iya ko engka paddissengeng nakiri te de' nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero sigaro ko tonrawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi siba saji. Aga gunana? Iya ko engka anak-anak nasubbu jing, iya tu napake. Takbir dan membaca salawat, nappa nabampa itu pattapi, mubba iya tu. Ko tu biasa-biasa makkeda nasubbu kalimpau. Iya mi tu napake pubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nabbalanca tekko tu. Yopi di yelli bami ni pasilappo. Kan ini paham? Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi iya ko makkedai pemmali, berarti hikmah iya tu, tania hukum. Jadi iya ko tajamai iyaro, de' tamadosa. Iya ko makkedai te pemmali, namui pigau, de' to madosa. Cuma engkami dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih makkedai haram sibawa makruh. nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau itollolongeng appalang, iya ko de nipigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau'i rogiko. Iya ko de mupigau'i lolongeng appalang. Nasaba kebalikanna sunnae, iyatu ampai meki tama masigi'e, aje abiota tapala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigi'e, aje atautta tapala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, sunnah. Iya ko de tajjenne, makruh. Jadi yasengnge makruh kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya namega paccarama ruba iye. Kebalikanna sunnah bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau'i de mumadosa. Ko makerro itu? Puraki massempa madosa gate ko massu pole masigi'e naje abio na napala yolo, naje atau na napala yolo, de na madosa. Rogimi. Apa engka appalakko je ataunna aje abio na napala yolo. Jaji de napigau'i berarti rogi, tapi de na madosa. Yasengnge makruh. Tapi iya ko makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau massu pole masigi'e, na aje ataunna napala yolo bid'ah, isa neraka iya tu. Ko napalette tello ko bid'ah. Tapi iya ko makkedai makruh, de na nappangewang. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, ternyata makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Makkeda sunnah, bid'ah. Iya maniro? Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak, de na pada pahanna. Jadi mega tu ya mangga ka paccarama bid'ah. Banyak. Ustaz bid'ah naseng ero. Dega dalelena. Makanya, upasannya, jadi iya ko iya napake te hukume, tapi iya ko ilmu hikmah itu mengatakan pamali. Ternyata si makruh. Iya sengnge pamali, iya ko mupigau'i de mumadosa, tapi iya ko mupigau'i engka dampakna ko kehidupanmu. Baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Nah, iyanatu nengka tau makkeda nigi-nigi tau masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Inatu nakkeda, itu kan tomatoatta maneng itu napake. Karena memang ada kitabnya khusus. Pemali masserri wenni ko bola. Pemali yalluluka wajuju mattangangnge ipake. Pemali yalluluka wajujue pura ipake dengan alasan melo misessa. Pemali sanre okko daung pintue. Pemali pabbenni sessai saliweng bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre palliweng lima itu. Mega to manre makkoro, engka manu okki olona, engka bale okkoro, bale melo nala, maliweng limanna makko. Pades kapatore limanna. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, iya ko engka tau manre, de to napalliwengi limanna, iya mi okko yolona nala, maka iya tu tauwe, tania alena murusu dalle'na nengka pole. Tauwe memang to murusukeng. Tapi iya ko engka tau manre napalliweng limanna, de napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya pakai pemali, makanya itu lari ke ilmu hikmah. Teagapi, makkunrai ko manre de nawedding nabukka sumpanna ko makkemai. Iyami ko timpui nabukkai sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Natutup timunna makkon. Iyami ko timpui nabukkai. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutu'mui makkunrai, natutu'mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tapahanni? Iya tu timu riase'na makkunrai, napengaruhi timu yawana. Iya. De' mopa tapahangi makkunru tongengngi. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu, Pak. Di kitab Kanzun Najah was Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudusi itu ada semua. Sampai to Wajo kan napake itu cappur reba. Bagaimana toh? Padahal cuma kita kesalahan, nasaba yasengnge cappur reba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semane cappur reba. Padahal itu hanya sekali dalam 1 tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, iyanatu yaseng cappur reba. Karena 320.000 bala diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama 1 tahun. Iya, makkedai to panrita pahikmae, aja mupigau acara koro. Aja mupabbotting nasaba onronna inno abalae. Iyanatu nengka yaseng sholat sunat daf'il bala. Iya ko Jawae makkedai Rabu Wakesang. Iya ko Ogie makkedai cappur reba. Iyo ko idi uleng-uleng cappur reba. Padahal ciceng mi sitaung hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Makkeda berarti maja iyaro esso, Ustaz. Oh, de'. Tania essoe maja. Cuma ditakdirkan hari itu bala diturunkan. Bertepatan pada hari itu. Tania essoe maja. Walingi contoh, loro sebbela lotanna pasae bara'na Metola, engka suni mana lolo koro maka sekkang. Iya ko rijanna pasae de' gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae karena mage, maja koro. Tania lorongnge maja, iya mero essoe masekkangnge. Sama dengan hari tadi, tania essoe maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama 1 tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng cappu araba. Makkiro. Ini mesti papahangiki. Pak, mega tu tau salah paham. Naseng majai. Pak, kebalikanna naseng makanjai berarti majai. De' nakkoa. Itu. Makanya ada tadi hari istimewa bil ashari hum yastaghfirun di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu koro to? Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko, apa de' tu noni manu laiye ko de' nita malaeka. Tania manu birang, manu lai. Pa itu ko manu birang makoto mi. De' noni. Kega wettu noni manue? Melo itama subuh, berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua, sekitar jam 12 malam atau 11.30, itu sepertiga malam, malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, iya tu manu itu magampang. Itu naka Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya ko laloki nabokkaiki setan, bokkaiki asu, setan tu. Tapi aja tu tersinggung. Iya. Dan itu memang kuncinya. Makanya, iya tu ibadah, Pak, magi nengka ibadah istimewa, bara'na subuh. Magi jero subuh na makanja. Iya mpai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sempajang subuh disaksikan para malaikat. Iyanatu nakkeda gurutta, ko meko mita tau mateppa lao ko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppa itu. Ko subui. Apa tau mateppa mi mulle mabbere jama subuh itu? Magai, magampang ladde matinro matanna te ko subui. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang totu nanno malaikae, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro te. Nappai makkatoba, alhamdulillah. Tappa mangerro je. Kami matoa tau, macika memang ni matanna natama masigi. Maderri lalo katellu katulu-tulu depa napajak pakkatoba. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyanatu nakkeda tau panrita, kega wettu namamma tinroe. Biasa ko assarai. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, itu cakkarudduki, biasa ko memang ngaribi itu cakkarudduki, karena itu turun malaikat. Iya ko Juma Jumai. Itu juga malaikat rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu? Subuh, menjelang subuh. Itu ampai ko engka tau makkeda de to panappai mangaji tegi tinro-tinro cedde. Elepi itu napesedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangengnge iya tu wettue, passidekkai iya tu wettue istimewa. Iyanatu nangka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loroi 10 sebbu, massidekka ko subuh 10 sebbu, tette yase passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahanni? Iya tu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyanatu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, namu 2000 mi, Pak. Pak, engka to tau naseng iya de ulle po sarai tu sta subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100 sebbu, marippe ni. Cocok sa, tapi rogi ki. Apa iya tu malaika e makhluk terhormat, pada mi robot e. Iya ko massumbang nilodong, iya ko de tassumbang maka itu istirahat, tanggal 1 pasti nilodong. Nah, makkiro. Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla katana. Namo 2000 mi, Pak, ko rutin mui karena doanya malaikat yang kita butuhkan.